Бу орто дойду биэрэр кэрэтэ туһата суох, өскөтүн доруобай буолбатах буоллаххына. Ыалдьа сылдьар киһи болҕомтотун ыарыытыгар уурар, онтон атыны кини толкуйдуу барбат буолар. Холобура, тииһэ ыалдьа сылдьар киһи туунары, үөрэ сылдьар да, олох үөрүүтүн көрдүү хорунар дуу? Һоох, кини ыарыытын түргэнник суох оҥороору тииһин эмтэтэ барар, онон бүтэр. Кини ити курдук кыайар ыарыытын. Онтон тохтоло суох арыгыны истэ-ис буоллаххына туох уоргаҥҥын быһа сиигиний? Эн бүтүннүү нервнай системаҕын быһа сиир буолбатаххын. Бу туга да суох эдэр киһи эрээригин бэйэҕин көрүнэн сайыннарыын оннугар төттөрүтэ сиих дьаан, эйиэхэ көмө буолуохтаах нервнай системаҕын төттөрүтэ өстөөх оҥороҕун бэйэҕэр. Эн организмын эн саамай чугас доҕорун буолуохтаах. Дьиҥнээх киһи өйөбүлэ ити кини бэйэтэ, кини чөл сылдьар туруга буолар. Анатомиябыт барыбыт киэнэбит үкчү. Тымныыга бары тоҥобут, итиигэ бары биирдик тиритэбит. Онтон ньиэрбэҕин оннугар аҕалан баҕардаххына ньиэрбэҕэр каникул биэриэххин наада. Кини эйигин өрүү өйөөн, көмөлөһөн кэлбит органҥын ытыктаа, харыстаа, кинини быһа сиэтимэ. Ийэҕэр курдук сыһыаннас тус бэйэн доруобуйаҕар. Сыл аҥаара биир да грамм испэтэххинэ нервнай системан бүтүннүү оннугар кэлэрэ. Онтон ити сүрүн органын чөлүгэр түстэҕинэ, олоххор эппиэтинэстээхтик, ылыныылаахтык сыһыаннаһан саҕалыырын төннөр. Эн өйгүн тутаҕын оннукка. Онон бэйэҕит органнаргытыгар ытыктаан сыһыаннаһан, тоҕо диэтэр доруобай эрэ киһи орто дойду дьолун, үөрүүтүн көрдүүр, онтон ыалдьа сылдьар киһи өрүү болҕомтотун ыарыытыгар аныыр буолар. Онон доруобай буолун, бэйэҕитин көрүнэр буолун, эккитигэр-сииҥҥитигэр, төрөппүт ийэҕитигэр сыһыаннаһар тэҥэ эппиэтинэстээхтик, эйэҕэстик сыһыаннаһар буолун.